kule ntandane ndifuna uma wabe nomolokazana umbeke phansi kwaliselo khosi wena ndakukhonga phakathi kwentombi zase-Afrika ezilishumi isibaya sekhaya simetha umoya ndikhe ndikubize ngamagama mnandi ndithi beautiful hitter lo ndithetha ukuthi intyatyambo yami yeshushu ingaba uzalihlangule na kwindlela zam zempambuko come to me slowly and put the trigger down ngoba zakushiya apha ekhaya ungalinga uthi umama uyathakatha ngoba nina benze izinto wesapha emakhaya uyibona indoda ikabani lishiya ikhaya ubhuti wakho ndityhela ngasemva uthi mandikhuphe la nkomo yobuhlobo bakunoba njalo ndizayibona into etyiwa ligqirha usundiqalele xa kushushe eziko umbe ngomtye wacima amalahle andifuna utyiwa zintlantsi